Yazi bazalwane, enye into efuna siyazi ukuthi noba umzali esindisiwe, wena mntwana xa ungekamamkeli uJesu awusindiswanga. And usathana uzawusebenzisa because awamamkelanga wena uJesu. Yebo. Uyazi ke when we pray tata nemimoya iyamamela. Imimoya yobumnyama. Nayo iyeva even socinga. Sucinga into eza kususa enkosini. Okay. Ungaguquki. And enye into efuneka uyenze uzomhloniphe lo muntu ozosithathela kuye. Ngoba nguyena muntu uphetheyo kula kingdom yethu. Qale nibe confused. Yintoni kingdom ngoku? Apha ke enye into yanimangalisayo. Yes. Ukho tata endibaziyo abaswelekayo. Kodwa bayasebenza la. Hayibo. Baphithiza lapha kuyehluka kuyenyuka, abanye baphethe imbombozo, abanye baphethe izitshena, abanye kuyayiyizelwa kuphethe. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngokaShabangu. Angibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Uma ngabe ukuthi aqala ukuhlana nale channel ungabusashintsha. La ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu noNkulunkulu. Ngibonge eqala kuma returning viewers, ngiyanibonga kakhulu nihlala nikhona, ngiyazwa ama comments enu. Ngicela nje futhi niqhubeke ni comment, ni like, ni share. Ngiphinde ngibonge nakuma channel members kakhulu enikwenzayo niyasiza ukuhambisa lo msebenzi ukuthi ungami ukwazi ukuthi uqhubeke uye phambili. Without wasting ke isikhathi, nginosisi la okhona onobufakazi obuhle ngendlela eyisimangaliso. Ngikhulume kakhulu mina, uyena ozokhuluma ngoba uyena ophethe ubufakazi, usisi Nomtha Mboneli. Yes, siyabonga kakhulu. Yipho oyiprefera kakhulu nje ukubizwa ngosisi noma umfundisi noma umpostoli? Hayi ngathi sisi nje. Okay. Kanye sisiKhalipha okanye usisi Nomtha. Oh, eligama lakho Khalipha. Khalipha. Oh, all right. Siyakwamukela, siyabonga ipresent yakho nokuthi ufikile, sakubingelela. Siyabonga mama. Yebo. Siyabulela. Hayi kuhle. Cha. Mhlambe siqale nje emuva. Ngiyazi ufakazi bakho ubuhle kakhulu, buhamba somewhere. Buthinte ukuthwetshulwa, buhambe somewhere, buthinte futhi inkosi uJesu Kristu. Ngoba vele la ekhaya nje mawungazanga lobo bufakazi lobo, ayi cha wamkela kana. Wamkeleka. Yebo, ake siqale la. Usindisiwe? Ngisindisiwe baba. Okay, uJesu nje wamconfess wathi inkosi. Yebo. Yebo. Ubaba inkosi nomsindisi wempilo yami. Oh, okay. Kuhle, siyabonga. Ubanike usisi Nomtha. Sesiqale endabeni yakho ke manje. Amen. Yes. Amen bazalwane. Ndicela ukubulisa qala moya ngcwele khona phakathi kwethu. Yes. Ndibulise ababukeli bonke beKota 2 Media. Yes. Bulisa ubaba uShabangu ohostileyo lo msebenzi. Ndingusisi Nomtha Mboneli. Yes. Okanye uKhalipha. Okay. Ligama ke andaliphiwa inkosi eli. Ikhaya lami lise Willowvale. Yes. Eastern Cape. Oh. Kodwa ke ndathi ngokukhula ngokuthi nomzali wami ubiziwe. Yes. Wabizelwa kwindawo ekuthiwa kuseDutywa. Wapha eEastern Cape. So ubizwa nje thina sisebancane, so sakhulela khona eDutywa. Yabizela kuyoshumayela. Uyoshumayela. All right, yes. So mina ke ndikhulela apho eDutywa. Oh yes. Unomtha lo intombazana ethe at the age of 13 years. Yes. Ndiyacinga ukuthi yayipurpose kaNkuluNkulu. Ndikhula ke ndingumuntu obukunkwenkwishi like ndandithanda umlo ndingekasindiswa. Ngithanda ukulwa. Oh, okay. Yes. Ngithanda ukudlala nama boys. Like bendingayazi into, bendiyazi uba ndiyintombi kodwa ndithanda ukuba ngumuntu ophakathi kwama boys. Yes. So utata wethu ke
istory sethu sawuqala apho ukuthi utata wethu sikhula ephangela lapha eJoburg. Okay. And then waze wabuya ke ngokuphela komsebenzi wayofumana umsebenzi edutywa. Okay. Apho atheki ngo1999 esakha izindlu. Wawelwa sisikafel. Yo. Wasweleka ke. Eish, askies. Apho kasweleke khona usweleke sebancinci, he was 13 years. Ndinazo ke brothers zami ezi2 plus nesister yam. Yona ke utata umshena 4 years. Yo. I was so closer to my father. Even if nomama selefuna ukunibetha, utata mbiba nguye onqandelayo. Oh, so yes. I was so close to utata. Yebo. Ndihamba ngesistory sam ke. Yes. Kutheke awuba eswelekile utata, umama usweleka utata, umama enalento manesithi inkosi yambiza. Utata usindiswe but akakazi into kanti yakubizwa. Yes. But umama yena ungulomuntu esithi atsho uthi inkosi ethi mandiyame ndoseva. Yes. Kwibandla ebesikhonza kulo. Okay. Ayike wasweleka ke utata emveni kweminyaka emibini umama emanesitsho. And then wakhawahlala ke umama kaphangeli ke ngoku. And then wasithatha wasibeka kwindawo ngendawo, mina wanisa kwindawo ekuthiwa kusemqanduli kwamakazi wakhe. And then wabathatha abanye basa kulo mama kulo ekhayeni lakhe. Yes. Andithi kulo mama. And then ke lo omncinci wabanaye. Okay. Ngokuthi ke phaya emishini ebengamkelekanga umntwana osemncinci. Okay. Kuba bekuhlala izisebenzi. So ke wamcinisa ke kwindawo ekufutshane, kodwa ke bebebonana ngexesha efuna babonane ngalo. Okay, yes. Ndiyohlala ke emqanduli ndifunda phaya ugrade 7. Ndihlupha phaya ezibazalwane enye into efuna siyazi ukuthi noba umzali esindisiwe, wena mntwana xa ungekamamkeli uJesu awusinswanga. And usathana uzawusebenzisa because awamamkelanga wena uJesu. Yebo. So ndibe ndihlupha ke phaya. Andazi noba bendihluphela ukugoduka noba bendihluphela ukuthini, but ke bendihlupha. Uhlupha mama. Ndisilwa, ndihlupha abantu endihlala nabo. Omakhulu bam. Till ke kwanexesha lokuthi mina ndizimele apho ndandihlala khona, ndibuyele ekhaya, ndibuyele kumama. Engazi asike sokuphazamisa. Mhlawumbe ubuhlupha kanjani nje? Ukulwa everyday esikolweni, ubetha abantu, hayi ndiyafunda. Kodwa nje ndifuna attention yam, ndiyalwa ndigqitha iswiti zabantu yonke lonto. Kuyaxoxwa everyday. Oh yes, yes. Nokuthi anzange ndibe closer nomama. Okay. Although mama besihlala naye kodwa mina bendithanda utatam kakhulu kunomama because umama ebebetha. Oh yeah. So utheke asawusweleka endawes ke ngoku. Ndawes kakhulu. Oh yes. Nokuthi uyabona tata xa ukhulayo ukhule abantu soloko bethetha into eyiwona ba hey bahle abantwana bakatata uShabanga kodwa lo yena mbi. So bendingomnye wabantu solo ndikhonjwa babna ndimbi mna. And lento yobubi bam bendiyazi bandifuna ubetha umuntu bendizilwela. Oh yes. So bathu mubi ngezenzo. Apha ebusweni ukudalwa kwam. Like umama mhle kunami. Okay. Yeah, so treating ngesikhathi sasemncane bewumubi. Singasho njalo. Andiyazi noma ndisemhle nango. Usushintshileke manje inkosi sikugezile. Yes. So benane ndithi ke umuntu nobundibuza impilo ngiqonda manje ndigade nje oba athi andifani nobani ndizombetha. Oh yes. So bendisoloko ndizigadile nokuthi ke ngutata umuntu ebesoloko endilwela kwezi zinto ngoko akasekho. Yeah. Ndamka ke ndohlala emqandula ke bendilwa ndilwile phaya futhi nami ndithi xa ndicinga ndilwe futhi ndilwe nje into engekhoyo bendihlupha. So ndilindile ngokuthi umama azondilanda ngoDisemba kwacaba ke uthethile nomakhulu wami ba angazondilanda. Oh yes. Because umama akabi nandawo yokuhlala njengoba ihlala emission, bahlala emission. And abantwana kaloku abavumelekanga ukuthi bahlale emission. Yes. Hayi ndazimela phaya.
Ndawufika ekhaya ngo-12 ebusuku ndafika ke ndahlala umama ndicinga ukuthi umzali wonke noma mhlambe ebiziwe khona la desire ukuthi ahlale nabantwana bakhe. Yes. Akhe abe nexesha nabantwana bakhe because ke abantwana xa bengahlali nomzali kakhulu bayahlupha. Especially mina ke because abanye bebengenanto kangako. Oh yes. Wathi xa ndifika phaya wandifunela omnyusisi ukuthi ahlale nami because bendingavumelekanga ndingene ngaphakathi. Okay. Emission so ku-opposite nalapha emission. So ndihamba ndiye esikolweni ndibuye ke ndizomkroba. Okay. And then kanye nisifike sometimes eyoshumayela bayovelela abantu mase ndibuya ndiyazi banza umbona ke ngoku ancokoleke nami kaniphezulu izinto because bendisengumntwana. Kutheke apho caba ke uye wazama indlu esawuhlala kuyo umkhukhu ekhaya ke akuzange kwaba rich ke babukile akuzange kube rich nje sikhula ngalondlela esikhula ngayo futhi ke sanelisekile yiyo. Okay, bile average. All right. So akhangele ke indawo engumkhukhu esawuba kufutshane nalapha emission kwenze kubana xa bekufuneka bethandazile kungabi kude kufuneka akhwele imoto because apha emission yes abantu bafika every time bezojongwa. Yes. Ngelo xesha bekulela xesha abantu beba positive ingeka understandwa leyo nto. So bebengabantu ke bekhona i-campaign imida help apho kuncedwa abantu abagulayo. So besinika ukudla besiwe eziklinik so ebengomnye wabantu abanjalo so xa kufika umuntu funeka bekhona. Okay, yes. Iqale apho ke inkathazo ke ngotata ukuthi athi yabona ke mntanami ndizakuthatha pha kwaNozuko usise bendihlala naye. Okay. Ndiza kukuthatha pha kwasinozuko ke umama ke andithi umzali uyam-understand umntana wakhe. Bendazi uba ndiyahlupha. Yes. So ngoku athi uzondithatha phaya ndihlala kwasisi kamnandi phaya ndiyahlanjwa like izani ifumane lempatho yokubana khe ndonwatyiswe kangaka kuba umama uyabetha and ndi-first born. Kunyanzelekile mna ndiphekele abanye. Yeah, so ngoku le ufuna ndiphekele abantwana izawundikhathaza kuba apha kwasisi andipheki apha ndonwabile apha ndenza loo nto ndifuna udlala phandle. I think umzali wabona ba izawonaka le nto lo mntana ehlele egeza kakade. Oh yes. Andimthathe. Yeah. Utsho ke andibize kahle ntombi usiza uhamba ke ngoku siyohlala apha ngezantsi uzawumana usisi uzombona usisi. Okay. Nabanye bazawubuya bazohlala nathi apha. Sawubathatha ekhaya. Umsindo endaba nawo. Ndathi hayi andizohlala nawe mama mna. Asose. Wathi ke uyabona ke ndim ke umzali wakho. Uzawuhlala nami uthanda ungathandi. Lento yandihlupha in such a way that yandiphazamisa nasesikolweni. Hayibo. Ndicinga ba umama ndingamenza kanjani bethu ndisemncinkedela was 13 years. Ndizamenza kanjani kanene umama wenze ba alibale lento okanye angabikho bhetele because andikwazi mina uyohlala nalo mama obethayo phofu ubetha umuntu omoshayo. Akabetha akasuka kubethe nje uba ungenzanga nto kusuke kukho into yenzile kusuke kukhona into yenzile. Ndithe ndisacinga ndathandaza mina ndibawela lo mama khangabikho ukwenze kuba ndingayi phaya. Uyazi ke when we pray tata nemimoya iyamamela. Ibalulekile imimoya yobumnyama. Alright. Na yeva even socinga sucinga into eza kususa enkosini. Okay. Ungaguquki. So ndithe apha ekuthandazeni kwami okuncane ke ndisekwi Sunday school ndathi yabona lo mama noba ngasweleka lo ngoba andifuni mina ukuhlala nalo muntu. Ngoba uyabetha. One day ndibuye esikolweni ndibuye lento yokubana ndimbi ibisoloku ihleli from ebuncinaneni bam till ndaba kula age ka13 years. So every day xa ndibe esikolweni ndibuya ndizibuye kwesisiphila imani why abantu bethi ndimbi ndimhle kangaka.
So as usual ke xa ndibuye esikolweni buye ndichophe kwesesibili. Ndithi hayi bayaphosisa ngeke. And ndinazo nenwele zam ndikamile usisi ndenze inhloko why bethi ndimi babantu. Ngale mini ke ndibuye ke ndenze lo msebenzi wami usisi uyaphangela. So uzawubuya later. Ndithi ndisahlele ke apha asathethisani ke nomzali. Ngoba wena ufuna ukuyohlala. Andifuna uhlala phaya. Kodwa yena unabo ububele uyandiphathela into ezimna ntombi ndingadli nezo zinto zakhe because undikhathazile. Cha bo ungafuni ngempela. Yeyi. So ngalusuku ke ndibuya esikolweni ndisuka embalekweni kuyabalekwa ke esikolweni. So ndibuye ndikhathele kodwa ke into yokuqala xa ndivula ndibeka incwadi ndiyozijonga pha isipilini ba ndimbina namhlanje nje abantu bathi ndimbi. Ndithi ndisahleli pha esipilini ndibona ba kukho abantu abalapha esipilini. Kodwa uyiwani obheka isipili? And isipili isese wardrobe uyabona edown Mostata. Kuba khona ibedroom ekwalapha endlini kwehlulwe ngewardrobe. Kube yikitchen ngapha ya. Kube ibedroom ngapha. So umnyango ungapha ya. So sisipili is. But aba bantu abezanga ngapha bavele apha esipilini. Babonakala pha esipilini. So baze ka abantu bathi Nomtha mntana wethu qale ndithuke. Hayibo. Bathi mntana wethu kum Nomtha mntana wethu siyabona umama wakho akakufuni. Umama wakho uthi amohlala naye kodwa wena ufuni. Yabona ke thina size apha sikuthanda siza kuthatha ube ngumntana wethu into oyifunayo awuzudinga uzoba ngumntana wethu kodwa ke into eyi-1 sicela kuwe uyavuma na uba ube ngumntana wethu. Uyabona ke tata ihamba nokuthi naxa ukholwa uvelisa ukukholwe uyamvuma uYesu. Futhi naxa uzoba nomfana uvelisa ukubuza uthi ayike ndinobani. Funeka athethe uvume. Kanti ke nelizwe lobumnyama nalo lifuna umuntu athini avume naye. So bamiswe into bayengoku andivumanga. Ndithule ndicinge enye into endenza uba ndingavumi banxibe iattire endingayithandiyo. Banxibe into ezimnyama bathwala uyazi ngobuzi lento igalela umbona xa kuyovunwa ufike yenziwe ngemizi. Noma ngayazi kahle ezinto zenziwayo ngathi zeze uyogalela umbona wethu andiyazi banzobeka kanjani. But isitsha. Isitsha nje. But bazithwele enhloko ke. Babe sebetsho ukuthi and ke enye into esize ngayo apha utata kho uyakhumbula. Kusho bona? So zan excite ke ndathi hayi utata mwasweleka kudala. So bathi hayi kanti ukhona pha. Ukhona phaya and uyakhumbula. Uzawukuya uyombona uphinde ubuye. Ndithi ke mina hayi ndiyavuma. Ndiyavuma kuba khona notata. Bathi ke enye into ke esikufunela yona ukuthi wena uzawutshata. Hawo. Uzawutshata nje. Ngiqale ndithuke ndithi umamam wayethe umuntu akatshate esemncinci njengam. Funeka abe mdala. Bathi hayi uright wena for utshata. And enye into efuneka uyenze uzomhloniphe lo muntu ozotshatela kuye. Ngoba nguyena muntu uphetheyo kula kingdom yethu. Qale nibe confused. Yintoni kingdom ngoku? Uyena muntu esigoba kuye nathi. Ngoko ke ukhethe wena. Igama lakhe nguLewu. Wona 13 ngaleso sikhathi. I'm still young andikabikho andikayina nasekuthini umuntu abe mdala beyintombazana. Kodwa usutshelwa ngomshado. Kodwa ndithi noLewu. Bakithi. Ndithi ndiyime ngalento ba umama wathi ngizawuqala ndibe mdala and then nami ke ngonditshata. Bathi ake kuba sowuvumile. Awuzoba satshintsha nto. Hayi ke emveni koko ke bathi ke usakukhuphela ke umyeni wakho umhloniphe. Hayi ke bakhuphe bona ezibheki izinemigca uthiwa zinto nithi namba eGauteng uMasigoduke.
Oh okay. ezifike zifaka impahla Yes. babeke lo maskhenkethe babe sebekhupha lo myeni Hawu. tata ke ikati Hayibo. Uphuma khona la ebhekini. uphuma apha ebhekini Yonke lento yenzeka usabheka esipilini noma manje usubonana nabo. into eyenzekileyo ndithe sobabona besaqala uthetha ndabaleka ndojonga ndobiza ifriend yami enhlala napha eyadini ekuthiwa ngusiyamthanda. Alright Ndafike ngekabuye esikolweni ndabona baye akho muntu and ke ngoku kunento engathi indibambile apha. Ukubona xa unamanwele akukho nto ethi manibaleke ndiwele ndiyotshwe ekhaya. Kukho into efuna ndihlale ndimamele ndabuya ndazomamela. And ke ngoku abamanga basathetha bephaya esipilini. Basathetha baphaya esipilini. Bayathetha futhi uyeva omnye ndiyamazi abanye andibazi. Omaziyo owasendaweni. Hayi singayapho tata singayi. Oh okay. Singayi kuleyo ndawo. Alright. Kodwa ndiyamazi. And then bathi ke uzothatha nalo muntu. Bathi ngumuntu ke ngutata lo. Yeni wami. Yeah. Hayi ke bathi ke sizawubuya ke ngexesha elithile sizokukulanda. Right, ngesikhathi bekhipha ke manje phela ikati leli bayalikhipha wa reactor kanjani? Hayi ikati ndiyalazi mos but ke ndithuswa into ukuthi umuntu wakhe wathatha lekatini. Nokuthi ayika ngeni kakuhle into ukuthi umuntu uyathatha engakanana esemncinci esafunda grade 8. Hey. So ndibone ngokubana itshintshile iattitude yabo. Abasandicengi ngoku because bathi sendivumile. Bathi ke sawubuya sizokulanda. Hayi ke ndaphuma xa ndiphuma ndidibane nosisi bese ndimhaga. Yintoni? Hayi ndingatsho nqomane noyitsho le into. Athi xa ingena endlini athi hayi man kutheni na? Inhloko yami yabe right avela athandaza khalima. Abuza ubone into ndithanda ndibona nganto. Hayi ndihlale ndihambe ndiye esikolweni njoba ndisesikolweni ke. Ukhona ke lo myeni. Uhamba naye? Uba khona nimazi ba usukaphi uvela umbone khona. Njengoba benimbone ngokuyana ngathi xa ndiphuma ndabuya ngasekho kodwa xa nisesikolweni uba khona apha ecaleni kwedeska yami. Apha iJoseph umsila wakhe. Uyadlala. Lona leka. Kodwa kakathethi. I think wayezawuthetha maybe. Abanye bayabona. Ababona abanye. Okay. But my friend uyaqaphela that ndiyalila. Abuza utheni sasiku Sunday school sonke. Yes. Ebeyonibona ke izolo elinye. So uyasazi ke isistory. Utheni mntase? So umisi uzawuthi ke makandithathe anigoduse. Oh yeah. Ndihambe ke xa ndifike ekhaya isuka kumnandi kanti idlala athi mama ayikho kwalanto ubuthi uyayibuyela phindela esikolweni. Awusifuni isikolo. Phinde esikolweni. Hey. Kodwa xa kukhona lento ngathi kukho into ekubambileyo akukhulekanga uyoyika uyesaba ngathi kukho into enkulu ozoyibona eyoyikekayo. Yes. Yenzeka lento kwade kwafuna ke ngotata ukuthi ndihambe ndiyemkhukhwini apho umama These yakhona. Before that bafikile utsisi ke seyandicenga uba mntanami zoma ndikuthatha uzolala nami ungayihoyi lento uba umama esithi uzohlala naye. Oh yes. Engazi noba yintoni libangela uba ndingafuni uhlala nomzali emveni kwethuba elide ndingahlali naye. Andicengeke nakusisa kho kude kulapha kufutshane. But benifuna okwakufunqulwa nokwakuhlanjwa nokwakuphekelwa. Ngoku izaba ndiyimo ophekela abantwana. Yes. Okay. Before ke sihambe abakafika obrother bami ukusuka ezilalini. Usisathu ubheka emlindweni lo monke uzobokhina isincwabo and then go ubeka inkonzo yasebusuku uba kuzongcwatywa kusasa. Yandicenga ke athi yabona ndikuthengelene ingubo entsha ungavumi umama imbathele ingubo yakho wedwa uzomana uza kum uyeva ke ntombi ewe sisi. Utshixa mnyango ungasicima isibani uyeva. Uyabona ke tata uyabona xa umuntu ehlaselwe ngumoya uthi esithi makenzele angayenzile enzele afuna ukuyenza because uthi xa ephuma ndabeze ndikhawuleza ndicima isibane mina ndilala.
bafika ke Oliwe nequba lakhe madoda bathi vuka ukhontoni pha ezidrawing usisi wamsuka nezinoba kusemakhiwane nakodwa ebengumuntu obanendlebe noba indlebe ebhlungu kodwa manethatha treatment khona so usuka khona ke namhlanje ke ngokuye emlindweni uzobuya kusasa yes bathi vuka ukhontoni edrawing yekhabhathi ndithi nakhona amacephe kasisi nezinto zakhe bathi phakama uyokroba manifika khona iipilisi zikasisi futhi khona zona zodwa nezinye bengazidla ngasazawuzidla xa buzifake phaya so bandikhombe kule draw babe sebesithi sela ezipilisi bese ndisela ke nam ndiyasela emveni koba ndiselile wonke emveni koko babe sebesithi ke sizawubuya sizokuthatha ke kuba lokufuneka uhle nomyeni wakho so ndithi ndisagqibothi sela ndiva intloko yami iyajikeleza nesisu ngathi kuyaliwa ndizame ke ndibile ndimanzi kodwa le ngubo yam andizuyishiya kanti ke ndiye ndawa phambi kweholo lecawe yam ndabhaqwa ke nangomama bayabuza abanye abantu futhi kakuhle kodwa xa isukufika ngakumama ngase ndingamluma indlebe okanye ngase kodwa into ingakuye nje and umama ungumntu onobele uyathandwa nangabantu yebo but once wantombi utheni ngathi but ke ndingumntwana ayikazame kumama mntanam kofuneka uzicenge kaloku nam ndiyafuna uhlala nawe andiqonda uba andifuni uhlala naye and andizumchazela ubana ndiyahamba ndiyobona utata but ke andiyitsho ubana aba bantu bandiselise and kukhona ezi zinto ezikati ndihambe ke ndibuye ekuseni athi usisibente ungasicimi nje isibane hayi ndixolise ke kusisi umama uthi awufuni uthetha naye ndithi andifuni uthetha naye waye ungafuni uthetha nomama hayi ke alinampendulo qha ndiba nomsindo endingawaziyo nami usuka phi uthi ngotata sesihambile umama aqonda ba akazuva ngam umzali ke yabona umzali xa sithi andizuva ngawe unyanisile waqoqa impahla zam ndayotshona kule ndawo nalapha khona kubike khona nabantwana bokudlala ke noko apha abaninzi njengoba ndingumuntu othanda udlala ndiyazi uba yintoni le ebangela uba ndingafuni ukuhlala apha hayi ke futhi uyasikroba mane ezosijonga uba elo xesha lifumana lelunch abuye siphathele izonga phekani ke niyodlala nenzini ilungisa uniform yenu nizoya esikolweni ndibalisa librother yam ke laba andiyithandanga into eyenziwe ngumama yokundithatha apha kwasisinozuko ndingafuni so ibrother yam ke nangoku mama bephangela besoloko sicloser xa sithathwa sisiwa ngapha sihamba sobabili so ndithi andiyithandanga ke mntasekhaya le ndathi thula wena mntasekhaya ndizakwenzela ujingi uyabona laa nto yojinga leyo kudlala yabantwana mntasekhaya yeke umama lo ndizakwenzela ujingi sijinge sobabini abazi ujinga aba bakhe abantwana ababini lukhanyiso nosiphumezo kodwa thina bemnandi ke lento siye esikolweni masibuye esikolweni abuye sele ndikhwaza mntase ndibuye nayo intambo ngicele pha kwenye indawo sihlala etown ke so uyabona xa kulahla amakhalibhodi beko nentambo ongazaziyo so xa uyokhangela phaya ke futhi le ntambo iqinile andibophelele emthini athi kwaqala uchove mna ke and then mina ndibese ndichova wena hayi ke kanti kulolu suku ndizazolandwa ngalo ngomyeni wami uleyo ake sijove aba bayacela aba saya sibafuna ukubajovisa yinje nobabili asizujova nabo sijove beligame lami ngexesha ndisakhwela kujingini babone naba bantu bakuloliwe babe sebesithi ke siyahamba ke ngoku sele ndikhwelisile ke kujingi then ke sijove andikwazi umchazela ubana kunabantu bebethi kum so njobe ndijova kanti ndiye ndawa kanti ngondiwayo ndiyahamba ndihambile phofa ndiwanga ndisuke ndasukuma ndahamba yena uchova into evele yawa phansi So athi ke sawubona lento ewe phansi abale kobiza abantu
Yebo. lento iyaxhuzula iphuma amagwebu Ngendaba yamaphilisi owaphuzile. Iseyidlulile amaphilisi. Awazange kwenze lutho amaphilisi. Zange ndaye ndawa nje then banisela isibisi ndaba right. Oh. So ngoku ndixhuzuliswa into ukuthi ndiwe kujingi. Oh, ehe. So bezeka umama bazondithwala notata umfundisi baphaya. Mina ndimkile ndayofika ehlathini elikhulu. Yo. Ngizawuqala ndibeke ngelicala lami bandifike kuKhontoni. Okay. Ndizobuyela kweliba umama uthi ndiyenda njani. Yes. Ndithena ndifika phaya ndiyafika nje uyeva bana kunevudu lomtshato kuyayiyizelwa kodwa phakathi ehlathini. Hayibo. Hayi xa ndifika apha akho zindlu ke tata phaya akho nebhedi akho netafile. Kuhlalwa phansi komthi. But ke ngoku lo wami umthi kwendlalwe kakuhle caba kuthiwa ndiumakoti osafikayo. Yes. So ithi yotata lento apha ke enye into yanimangalisayo. Yes. Ukho tata endibaziyo abaswelekayo. Kodwa bayasebenza la. Hayibo. Baphithiza lapha kuyehluka kuyenyuka abanye baphethe imbombozo abanye baphethe izitshena abanye kuyayiyizelwa kuphethe yonke into nje. Yabona ezinto zokugalela amanzi imiphanda imikhobe. Banye bathwele yona abanye balima sisiphithiphithi but ke into ebhlungu abanxibanga bahamba nje akubandi akushisi awazi noma kuyabani noma kuyathina lo mina nisengimakoti andikayazi into yalapha. Yes. Nifike ke mina ndihlaliswe phansi komthi kuyiyizelwe kuvuywe Nkosi yami. Into yokuqala ke apha wathi ke sawugoba ke uzawutshata so ufuneka ungejwe ube ne-engagement ring. Okay. Hayi ke into yokuqala ke baqala bandifaka isipeliti esoqhobosha phansi kolwimi bandiqhobosha isipeleto ulwimi baliqhobosha nesipeliti. Okay. Futhi ke noma uva kabuhlungu akho umuntu uzela ngawuzube akho umuntu ozokuteketisa. So ndahlala ke apha emveni kokweziri bayifaka le okay usaqhubekisa. Baqala bafaka esisipeliti baqhobosha. So andikwazi ngokuthetha. And then beza nale ring bathi xa bethetha ngale ring le ringi ibaluleke kakhulu ungalingi ilahle siyithenge eParis and iduru. Ubeka wayilahla nje ikhonde yakwenzeka kuwe kusho bona. Ake ndifakwe le ringi. Yes. Ihlale apha kuyaphithizelwa ubona uba kuyalalwa enye into yanimangalisayo phaya kuyadliwa phaya tata ukhona ukudla. Okay. But kudliwa ukudla okuqhelileyo ayikho irice awukho umbona ayikho iRussian nenyama ama beans kanjalo cabbage akukho akho nesitove uthi ulight istove uyazi uba uyabona xa kwenziwe utywala. Yes. And then ukhanywe la nto kuthiwa insipho. Yes. Ifaka kwezaziciko uyabona ezimbombozi fike kuthengiswe estratweni umbona esasiciko simnyama. Yes. Udibana abantu ke mhlawumbe noba bayi50 kwesasiciko baqhitha nokwezinja. Bagijimisa lento because kaloku uzawuphela phakathi. Mapho sesilento thina sithi amavovo. Thina sithi izinsipho. So ke bazolwa balwe kodwa kubanga lokudla ke uyikhona kudla kwakhona. And ke bahambaze ke. Bane picture ke tata. So mina kodwa ke ndisafika ndisadla nekati mina. Phofu zandidle nokudla phaya. Nawe ulethelwa khona lokufana nakho. Kodwa ke ndikulethelwe nama ayizuba khona kaloku ichicken liver apha. Ayizuba khona. Nemince meat. Kubhizi kuyayiyizelwa kuyathungwa ilokho emnyamende. Obani abalilizelayo? Ngabantu abangaba bakhona mama abaphilayo. Khona kule ndawo. Bakhona mama abaphilayo apha emhlabeni. Abalapha. Bakhona mama bangasaphiliyo abasebenza apha. Okay. Ufuna uku-understanda kahle.
kunomama abaphilayo balapha kuleya ndawo ngaba balungiselela umtjhado then bese kuba khona futhi asebadlule emhlabeni abashona nabo balapha nabo bayasebenza lapho oh right so ake ndisahleli ke andazi ke noma kuyala Zandbong ubusasho ukuthi iyenziwa lengubo yakho yes injani emnyama inkulu njengoba abantu beshada ngengubo ezimhlophe eyami emnyama yes so bathi ke uzochata but kanti sakwazi uphendula because ndiqhotyoshiwe phansi kolwimi wafakwa nale ring ndafakwa nale ring yengeji cabise khona ezayo yomtjhado lelo ring ifana namathang ring lawa afakwa nje abantu beyifakela iring inkosi yami le uyithenga na kwa American Swiss oh yafakwa la emnweni oh and then ke kwafakwa ispelit okay apha phansi kolwimi all right emveni konke andiyazi noma kuyalalwa apha noba kuyathini kodwa kusoloku kubusy and then ndithe andiyazi noma ndihlale ixesha elingakanani kodwa ndive inoise eyenzekayo bana kutheni kusobakho wena apha kubekho i-disorder nje ndiva ingxolo isuka ezantsi ehlathi caba kuyatsho kanye ikhona into eyenzekileyo mina ke ngisazi masile phandle ngumakoti beza kuma abantu kwaqala kwalomyeni wami wandikrwela uyathetha ke lo mama kutheni kusofika wena kubekho isiphithiphithi ke yagxothwa apho hawu kanti njengoba ndigxothwa nje ibrother yami yobiza umamba naku nomthapha ephuma amagwebu yes uwile nyani ke bafika ke yindawo yomthandazo kwa umthetho wayo le usoloku khona abefundisi abathandazi kuyaphunywa kuyoshunyayelwa ngaphandle okay yes so xa kufika umuntu ogulayo uvela athekwe ngomthandazo so bafike ke bathandaza nyani oh yes bathi xa bethandaza andaphendula kodwa ndayeka uxhuzula so athi ke ngokumama umfundisi walapha simbiza makhulu hayi ke kwafuneka ke rhadi umarhadebe umama okay marhadebe kwafuneka kusasa umvuse umse clinic ajonge ubana kutheni ngoku engathethi intoni ikhozi yobana athi xewe kujinga vela ngakwazi nokuthetha ngaye ke kulalwe ke uthi mama ke lento elapha iyalaqalaqaza imana ayingonomthalo lento iyalaqaza xa kuthetha lo iyamjonga xa kuthetha lo xa kuhlekwa naye iyahleka kodwa kunzima ithethe ngomlomo uthi nditsho ndithi angonomthalo uthi ndithi sothi ba ayingonomtha ingakhali into ingakhali hayi ke mama avuke kuseni wahamba nawo wanise clinic eclinic bathi hayi asiboni into thina bayibonela umuntu nje azibonela nje umuntu but akathethi but bathi ke ungamsi efre nje akajonga qhaqho nalapha ajonga ba intoni na eyabetheka mhlawumbe konke ebethekile singazuyibona thina kuba sina imitshini mhlawumbe ngesikhathi ewa oh yes mhlawumbe bethekile hayi ke umama ke umane ngxolo banethandaza athi hey wena awungonomtha yokuthi umama asotsho nditsho isikhalo hayi ke kuthuthuzelwe but lento ithanda indaba xa befika abantu bezobuza bana nithi utheni na seyithe amehla ijonga lo ubuzayo ijonga lo uthethayo ijonga lo uphendula hayi ke umama uthi aqonda ba kulowo nyaka wango-201 202 lowo nyaka kwakuzawufika utata uBenihini eMonti so umakazi wami ke uanti wami uBhedla athi hey mzala masike simse kuBenihini lo mntana okay mhlamba ngaphila pha esalinde leyo kukhona utata omncinci wami xa sifika thina apha ecansi safika solo siva kuthiwa ngumprofeti lo tata utamncu wethu ke yabona lento bakuhlangane ifani kodwa babe kuthiwa mhlambe kungenwa emsamo bengumboneli ibe ngunjaba ibe ngubani kodwa ibe iziduko sibeyi-1 kodwa xa kusenziwa into umsamo ubeyi-1 so mina ndingumboneli yena ungunjaba
yes. Kodwa ungutata omncinci wami. Yes. But ke kuba ke ekhaya kusindisiwe azenziwe izinto zomzamo. Kodwa xa kusweleke umuntu kubizwa bona kuqala. Okay. Okanye kukhona lonto eza kwenziwa. Afonele yena ke. Mfundisi unomthapha kaphilanga uye wawa kujingi kwaThinthini. Hayi khawume rhadi. Ungamahambisi ndiqale ndifike ndimbone. Hayi ke ndizawuthathwa apha ukugqiba kwakho utamncu ndibona ndisiwe kwaBenny. Ndawuba ndiphila kwaBenny ndizawusiwa eMakhiwane okanye eFree. Ndazi noba zehlukile na. Ngathi zehlukile. Kodwa kwezi zibhedlele abhalelwe incwadi umama makhe ndiyojonga khona ba akho nto endibetheke kuyo na. Kodwa ngoku xa bebuza abantu ba uva ntoni ndikhomba kulomne weringi. Utheni ndikhomba apha. Bona bayiboni futhi ababoni into bona. Hayi ke kuthiwa inoba ubetheke ngalomne umthambo wathini yazi ufika endlebeni yazi angakwazi ukuthetha. Akho mntu uyaziyo. Hayi ke bathandaza abantu becawa. Afike utamke ndikhula kusithiwa ke ungumprofeti. Yes. Hayi ke ngiqonda phofa ndazi noma ubiziwe na. But andithi mina owami umzimba uphaya kwale wemzini wami. Apha akho lento ingathethi ilila ithanda indaba. So kodwa xa kubuza bana utheni ndikhomba apha. So uthi ke umama afike kutamnci kugcwele ke emission abantu bazo njengoba ndithi kuhlala abantu. Yes. Hayi ke afike utamnci uthi umama afike utamnci athengene eminyango ethuka athi hayibo yintoni le ndiyibonayo. Hayi ke athi mama hayi ngunomtha lona uqale izolo ungabikho right. Athi andiboni nomtha apha ndibona into embadiswe into ezimnyama. Hayi ke uthi ke alidwe inkosi uba makasuse kuqala lento isebusweni. Yes. Hayi ke bethandaza athi bazalwana masithandaze because lento esimelene nayo apha ayinhlanga ayingumntu lo. Yes. Hayi ke kuthandazwe uthi utamncavu bana makafake umnwe phansi kolwimi. Hayi ke afake uyalidwa inkosi uthi ndithethe ilanguage angazange wayiva nasephupheni ayizizona ezilwimi. Uthi ke ndithi asatsho athi inkosi yamnikeza izwi apho kwakusweleke umntana anaba uElisha lo mntana wathathwa wabekwe egumbini eliphezulu kaEliya okanye Elisha and then umama wakhe wathi xa efika wachaza uba umntana usegumbini eliphezulu xa efika uswelekile. Uthi inkosi ithetha kuye ngelizwi bana makabeke isandla esandleni abe kubuso aphefumula lapha kum because lo muntu lapha ngomuntu. Yes. So uthi emveni kokwenzela utamnci ndakhala nathi mama iringi yakhwaza. Babese betsibela lamnwe bewuthandazela. Yes. Emveni koko nobe emveni kwethuba uthi wena nobe emveni kwe2 hours ndaba right. Ndabuya ndathi dilambile uvelaphi nachaza uba ndivelaphi. Usuyabatshela ke manje. Ndabatshela yonke into. Uyima ukhuluma ke manje. Sendikhuluma ke ngoku. Hayi ke babe sebenthandazela ke bethi ke uthandaze ke mase kuphinde kwenzeka lento. Hayi ke senqamela uyodlala la jingi kwakhona. Because ingqondo sibuyile manje yonke into se right. Okay. And then ke athi mama ayawuzuyo ezanzu uzoba lapha emission. Kuba siyazi ba uzakuphinda wehlelwe intoni. Caba ke ngoku nabo aba wasekhaya mababuye beze apha. Kuba mina ndifuna ukwehla ndiyodlala nabo. And bathi odata maningehli ba lento mhlambi banganibamba abantu apha endleleni. So kwanyanzelwa abuye nencwadi zabo bakhe bazohlala nomama sizohlala nomama apha. Yes. Hayi ke sahlala abantu ke abanokhi iminyango uvela ubone ngabo bengena. Babuya futhi. And ndivuka babuyanga namhlanje. Okay. And then ke ngomso mama avuka athi vuka ke mntanami uye esikolweni. Futhi ke ngosekumnandi umama ndiyamthanda. Ansinayo lento yomshawude nongamfuni. Yes. Caba la moya uphumile. Yebo. Lento abantu bathi kukhona ubody 2 inoba yayilonto ke. So xa ndivuka ke kuseni mama ndilungiselele athi esikolweni andithi eyo mama ndiyesikolweni. Xa ndifika esikolweni inoba ngo10 ndiva ndinenhloko.
ndiyabe ndocela kumiswa ekuthiwa ngumiss mina enguye umuntu owayesoloko endijongile ndithi miss nenhloko athi umiss Goduka mntanami. Yes. Hayi ngixa ubha kwami ndigoduke. Xa ndifika nyani kungene umthandazo ka10 as usual. Oh. Anifika phaya bathandazeke otata umfundisi baphaya babaninzi kodata bakhoyo. Emveni koko bathi mandiyohlala khona indawo ekuthiwa kuselifa house ngoko ine upstairs. Okay. So bathi mandiyohlala kule le ndawo ke yindawo enikwe umama akhe ahlale nathi ligumbi nje ubana akhe ahlale kulo nathi. Oh yes. Afike ke caba isister yami lincuna 4 ibonile ubana izolo ibona abantu bendigubungela ngobe bendithandazela. So yena ucinga uba mhlawumbe noba ndiyabethwa okanye ndathini. Okay. So namhlanje uzimele esikoleni sakhe wazokroba abantu bethi na abantu becawa. Efika ndiyaxhuzula again. Abesephuma njengoba endiqhuzula nje ufike yabona xa tata xa ungumtshakazi kwelala amaXhosa. Kuba khona umuntu ekuthiwa uhamba naye ekuthiwa ngumnqungu umkhaphi. Okay. Ekuzawuthiwa xa uhamba usiya pha ahambe nawe. Okay. So nami bendinayo umkhaphi phaya. So nguye ke olofile wathi ize siyoncokola. Oh. Ebese ndisukuma ke nami phofu siyoncokola nje siyoncokola pha emkhukhwini wasekhaya. Uba sasithetha ntoni phaya ninakuchazela. Kodwa sathetha into engange hours. Yo basana lezigama lomuntu. Sincokola njengoba ndincokola nje ndiyaxhuzula ngapha. Yebo. Ndiqhuzula nje uthi mama abone ba hayi man uthule ngokuxhuzula lo mntana. Ngasikhathi kwenzeka lento wena uyiboni le yenzeka ngapha wena uzibona le uncokola. Yes. So uthi mama evuba hayi lo mntana lo akaphefumuli but bakhona ke abantu abathandazanayo ababeke izandla ngegama lika Yesu. Hayi uthi mama ndibeke into manditsibele apha ndizova. Hey akaphefumuli lo muntu. Kanti abanye kudala bevilo sisijuzi bayi kudala lo muntu ehambile lo. Yo. Phofu ndihambile nje ndiyancokola pha. Uthi amncakekho nazi uyokwenza ntoni emunti. Afonele bayike umntana ke ude wabe uyashiya. Eish. Atha ningamhambisi inkosi yami. Nindilinde njengomuntu omdala. Yes. Ndiyafuna. Hayi ke bafike. Caba ke khona abacomplainayo ba asihlale isidumbu ithuba elide kaloku. Masiyanjise isidumbu. Hayi utamncaka abuyi ke. Hayi ke uthi mama ndesulwe. So bakhona ke abasebexelela ba ke intombazana encinci ide yabe yahamba. Afike kutamncuta ngiphinde ndibona into engeyiyo apha ndiphinde ndirhwaphilize lento ebusweni ndiyithandazele. Yes. Uthi weva into ethi caba kokubuya komphefumulo. Yeah. Abuza hayibo usuka phi ndithi hayi ndisuka mina emkhukhwini nobani besithetha pha sincokola. Bathi ke ngoku hey yabona khona utata ke ndimthanda pha owantitha kuthiwa ngutata uMdleleni kodwa ke akasekho ngoku. Athi yabona mntanami wabona wekaphinde babuya abantu biza igama lika Yesu khalima. Hayi ke eleke ndibona into engathi khalima bazobuya ke ngoku. Besithi ke hayi ke sikuyekile wena sizolanda iringi. Iringi ayiqonda bana yilendo endayithandazelwa phaya tata ya ndayibona sengasekho ukuze ndibuyele ezingqondweni. Ngolwasuku lokuba nize nivuke ndiye esikolweni. Yes. Ndithi haya ndiyazi mina iringi. Ningayibuza kutamncuba nguye umuntu oye wanthandazela kuyo. Noba ithathwe nguye okanye utata uMdleleni. Bathi ke if ayifumane kule ringi siza kulwa. Phofu ke lo mlo bathetha ngento endiyithanda njengoba ndithi ke tata mina ndikhule ndiyilwa nje ubeke wathetha nje into encinci kum ndikhwela kuwe so bathetha ngento endiyithandayo. Okay. Into nayo umehluko kulomlo akweliwa ngenduku apha. Uyahamba uswenda wena abufika ubona izilwanyana ongazange wazibona ezoyikekayo. I think usetyenzwa ifiye. That yoyika
so silwile apha salwa ndabuya uthi ke umama noTamnci ndaphinda ndimka ngabikho yabonakala uba apha andikho kodwa uTamnci wathi ayisani uba nengxaki uzawubuya hayi ke nyani ndithandazelwa nje uthi umama wathi uTamnci hey inkosi nento eyithethayo ngalomntana ithi apha yakha iwarrior uthi mama ndathi andifuni warrior ndifuna umntana maye esikolweni akayizwa leyo mama ufuna umntana wakhe andazi wa understand warrior uba yintoni wathi andifuni warrior ndifuna umntana mabuyele esikolweni wathi rhadebe lo mntana ngumlwilo wenkosi wathi andifuni mlwi ndifuna umntana wami abuyele kulanto beyiyo abuyele esikolweni yes xa ndibuya phaya noba sekudala abantu abanye sebedikwe nakuthandaza ngokumntu akabuya ubanda uthi nce ndabuya ndihefuzela ndilila yintoni ndivela ngasechibini sukolwa ndabachaza ke bendiyolwa nabo hayi ke athi kuTamnci ichilo inkosi yathi lo mntana uzawuba yiwarrior kumama wakhala ke Nkosi uthathe umyeni wami ngoku uthatha umntanami sele buyile umntanami umenzi warrior and mina andifuni warrior apha ndifuna umntanami ebuye beyilanto ebeyiyo yes dilebala into ke tata ba ngexesha utata wami eswelekile kwaba nalanto ukuthi xa umfundisi ezile lo simbiza ngutata omkhulu wethu ungumfundisi welabandla simbiza tamkhulu ke wathi xa ethetha nomama ezawuhamba after umncwabo ndandisendibhadlile kancane ndiyayazi ndiyayithethwa wathi Rhadebe njengobana ke ekushiyile ucwanini ufuna uThixo kwenzele ntoni ngabantwana wathi ke nake mina abantwana ndifuna ibe ngabafundi bakaYesu bashumayele benze zonke izinto zokuba andinamandla ukubakhulisa andinamali andazi noba wayayazi ba uthini na abese ndikrweqa brother yam lincinci ndathi umama ufuna ngoku siyoba ngabafundi uyasigxotha apha ekhaya sakhala ke sikhaliswa ilento but ke yaphelele esitubeni ba akade asigxothe but ke ndayibamba lento ba mama njengoba ehamba sibeke emizini nje ufuna sibe ngabafundi bakaYesu kodwa ke ayikavuleke emehlweni ba yintoni abafundi ukuthini usebenzele ubukumkani kodwa ninento ethi wena mama wathengisa ngathi wathi ufuna sibe ngabafundi uyasigxotha apho ba ukwazi ukusiphatha hayi ke so ke ngoku naku inkosi ithi kuTamnci ndiyaba iwarrior akafuni usekhohliwe yonke lento afuni ngokuba ndibe iwarrior hayi ke wahlaleka ke bayabuya abantu bazolanda le ring bayabuya abantu bazolanda le ring nabazalwane sekuhlalwa apha emishini ugadwe emba kumane ukrotywa bakalela ngayo ulele ayusalele ngoku awuyaphefumula kodwa uTamnci usoloko ekufutshane kuba azova bayithina into afike ke uTamnci ngolusuku abizwe ba hey uphinde wahamba ndakhumbula ngalo game bafike ekseni ngo4 uthi bavele bangene nje abavula iminyango awubona ubana bayanqonqoza ubona belapha bethetha qa so uTamnci abizwe apho ba hey uphinde wahamba lo mntwana afike ke ubizwe ekseni azi ezeke hayi kuTamnci athandaza uthi uTamnci ndiva nami ndikhathele siyalwa pha imfazwe ishushu futhi ke ngosekunabo nabanye abantu engabazi noba basuka phi ngoku kufunwa le ring kuba kuthiwa uba xa ungafumaneki mosi wena mayibe khona iring because yexabiso la ring awukwazi uhamba uhambe nering yethu nithi mina hambani uyicela kodata umdleleni okanye kodata unjaba mina ndiyazi hayi bona bathi bayifuna kum okanye ke ndiyifeke bhetele xa ningazubuya nale ring kodwa kwathi tata sele ndiboma ndiyohlulakala ngoku ndabona ukubone xa kusitsha ngoJune kusitsha emadlelweni yebo umlilo nje ndabona umlilo nje osisurround omkhulu unesweat usiza ngapha ngakuthi njengoba sisilo unesweat kume isweat kanje okay so andazi nobe isweat ziza ngakwaba bantu
okanye zizoxhola mna kodwa lo mlilo uyeza. Lo mlilo xa wafika wandisurrounda ndodwa. Okay. Bona basala ngapha kwaMadangatya. Oh yes. So ndabe sendiyithuka. Ndiyalila ke ngokuba ndiyabuzwa ndiyachaza uba ndiye ndancedwa ngumlilo nesweat kwathini. Hayi ke bandibamba oomama udinga bathi hayi yamkela uYesu ke ngoku. Ngoba tata thina wena sibona abazali bethu besindisiwe. Xa sikwazi ucula pha nokwenza memory verse cinga uba nathi sisindisiwe. Yes. Kanti lento funeka uzivumele. Uwedwa umuntu nomuntu yes. So ke ndamkeliswa kaYesu ithi hey Inkosi uYesu ayike ndatsho nam ndatsho. Bathi ke emveni kokubeke bafika aba bantu. Biza igama lika Jesu. Yes. Biza igama lika Jesu. Hayi ke andilibiza noba ndiyothenga igama lika Jesu, igama lika Jesu, igama lika Jesu. Late ndibuya kule ndawo ngale mini yeswethi kukho inkonzo abayomphela nyanga. Okay. But bandithethe nam ke omama abadala abapha mntanam wamkele uYesu ke ngoku. Xa bekufikela ngoku ungoyiki biza igama lika Yesu. Yes. Hayi ke mama sedikwe nayo yonke lento kokoko iveki okuthandazela umuntu oyi-1. Kwalile ngo7 sekungena inkonzo ndibekho inkonzo yokuphela kwenyanga. Yes. Bathi ke ubeke baphinda bafika usixelele. Oh yeah. Hayi ke ndihleli ke ecaleni kwalo mama. Ndembathe ingubo yami nayo nento egodolayo ndembathisiwe ke ingubo. Ndithi ndisahleli apha kuyakhonza vele ndivizwe apha ezindlebeni zami. Elithi nomtha mkhonzi wami ndikubuyisile. Uba ube ngumprofeti wenhlanga. Wow. Uba unyathele ugungxule uchabalalise wakhe utyale. Ndikubuyisile ukubana ubuyise aba bantu bebephaya. Oh yes. Ndivele ntsibe ndiyeqongeni ndithi nabo bethi bandibuyisile ngoku bandenza umprofeti wenhlanga. Hayi kukhalinywe. Hambani mimoya. Uthwa ke tata. Yeah. Usathana uyane azimise okwengilosi. Yes. So kusenokwenzeka kuba nguye lo ubuyileyo uzothi hey bakhalima abazana ngegama lika Yesu. Nami nditsho. Emveni kokuthi amncaphinda ndibiza athi mntanami beke waphinde lalizwi latsho. Khalime. Hey. Senimamele ke ngokubana bathini senithatha nezinto abebekhalima ngazo. Hambani imoya emibi aninasabelo empilweni yami. Yes. Hayi ke ahambe lo tata. Aphinda abuye ndisesikolweni athi ndiyakuthuma ezinhlangeni. Uzwizwe nje awumboni yena. Ndiyakuthuma ezinhlangeni ukubana athi uyayibona indalo yami iyancwina ilindele ukutyhileka konyana. Ndaye ndiyakuthuma ezinhlangeni zonke ukubana ukhulula abantwana bami. Ndaya kuMiss Mini ndatsiba kuyothi Miss cela ugoduka. Yes. Wafuna into othandaza na abantu babuyile. Ndafika uTamnci xa bephuma emithingini echapel ndathi lo muntu ngokuthi indalo yakhe yancina. Hayi ndafakwa echapel sathandaza. Wayandino zenza uThixo. Hamba. Hey hayi nami yivuba umama uthini hayi nditshole nditsho mama. Yivuba uTamnci uthini bathi no tata umndleleni hayi ndithi hamba. Hayi lo muntu uzothula lo. But xa ethetha kuye kukho le peace ithule ingase ungamamela. Okay. Ndithi uzenza uThixo hamba. Zonke izinto bezithethiwe. Yes. Hayi manje ebuya lo muntu athi indalo yami yancwina. Athi yalibona igazi emhlabeni liyaphalala. Ndikubuyisile ukubana uzokhulula uzohlangula abantwana bami. Hayi ndithanda uhlangula abantwana bakho ufuna ukundibulala. Hayi ke manje lo muntu ke umane efika nasebusuku andivuse. Univusa kwakhe ndivuka ndiya kuTamnci ehlala kwenyadi ekudana kodwa kuthiwa kwachacha. Ndithi hey uphinde wafika lo muntu. Ndithi la tata uyandivusa ngokuthi mina indalo yakhe tontoni andikayazi nezibhalo bayithina into. Lento yenzeka ndithi mina ndibuye nge2 kaFebruary ukubuya Tharali.
Okay. So utamncane mandimbalisela ke notamncane mazi uthene sewa interested andibuza uba uyawathini la tata ndithi ayakafika nganamhlanje ngimthandazele ebusuku ndamgxotha Yeah. hayi ke aphi nabuya umuntu athi kukhona indawo endifuna uye kuyo apho ekusetyenzelwa khona izinto zobumnyama ndithi andizuya apho igama lika Yesu hamba sathane yitsho dada nemkhalimela ndirebuke in the mighty name of Jesus. Yes. Utamncane imbone xa ndimbalisela ngalento ndithi lo tata udafuna ukhala lo muntu lona iziqonda ba ufuna ukundibulala tama emamiya uzukumbuze lo muntu igama lakhe ba ungubani. Yes. Phofu aqale achazele abanye ba hey ngoku lo muntu uthi kuye umane efika lo muntu kuye balisele ezinye leaders ndibizwe ke nyane echapel khona notamkhulu utamkhulu ke ungumuntu onobele athi yabona ke mzukulwana uba uye wathi unguYesu uzawuyeka ngokuthi xa umbiza uthi la muntu uzawuthi unguYesu kanti uba uye wathi unguSathana uzukhalime khona utata ke ndimthanda ethiwa ngutata uMdleleni yena ke wedema ngenyawo xa endixela lena athi ukhalimela aphume ngomnyango hayi ke Yeah. nge-18 ke ngale mini azawufika lo tata usathetha ngalento ubana uthi kho le ndawo eyenziwa isigqubu sobumnyama afuna ndiyohlangula kuyo. Oh yes. Ndithi ke mina ke ndiqala ndimxele hayi andikatsho azofika ebusuku ndibuye enkonzweni. Yes. Abuye afika athi phakama sithethe ndivele ndiphakame ndithi yetata ndini ngubani igama lakho athi mna ndithi wena. Yes. Sizofunda ke ngutata. Okay. Athi babethe mosa babantu otamnci uzawuthi unguYesu kanye athi unguYehova. Oh. So uba kachongo ze ndiyazi ubana ngomnye wabaya. Oh yes. Hayi ke nam ndivile ndithi tata ndini ningamcela nomcela because ndiyamazi musuvele ezweni lobumnyama. Athi ndithi ungubani igama lakho athi mna ndithi wena athi I am the cornerstone. Wabela sho kunye futhi akulindelanga. Yes. Athi ndawo isimithe misedare ndazuzisa amaxhamakazi. Khabatsho njotanga athi mna ndingulo wavula amatywina asixhenxe. The seven seals. Khabatsho tanga ngilinde nje bathi unguSathana. Athi ndinguye endinguye. Njengoba sikhe sibe khona nje kwi-Sunday school zaziditshwe thina lento ngoba hayi wamosha ngothi mina ndafa ndabuya ndavuka ngosuku lwesithathu natsiba nathi sisithunzela esi. Oh yeah, yonke le awuyazi. Hayi andiyazi mina tata. Abese ndikhala wathi mama iyaba intoni ndathi lo muntu sisithunzela wathi mama wevela athi iya kutamnci hamba uye kutamnci. Yes. Ukude ke pha. Hayi ke ufika ndaqonqoza ndiyame ndibheka kubana akandilandeli nalo muntu esisithunzela. Agqiba athi ndibubomu. Nqoma ndisayithatha ngakwa yonke le ndithathele uba uthi wafa yena wabuya wavuka and pha bendikhona bekhona abantu abafayo pha ngababona pha besebenza pha. So ungomnye wezithunzela esiphaya. Yes. Hayi kuthi xa efika ndafika ndathi tshwade ezingubeni zakhe wathi sabuthetha kusasa mami athi ndoyika ke wandembathisa. Ekseni ndavuka ndaye esikolweni. Yes. Ibrother yami ndiphathele impahla apha ndabe isikolo sikufutshane apha kwaTamci. Okay. So xa ndabuya esithi ke ndibuye ndize echapel ke sithandaze ngalomuntu. Xa ndifika khona otata abadala ke bebandla inkokheli. Yes. Sekuphethwe neBhayibhile yengo wandibuze kuTamkhulu uthi uye wathini lo muntu ndimchazele kathi ake iza neBhayibhile yakho. Then ke bese kuqaliswa ke ngoku uthe ke nguma ndityhila iBhayibhile. Yes. Enze kokubana aziwe lo muntu ba ithina into yakhe. Yes. Hayi ke nami ke ndinikezwe iBhayibhile. Anzange ndaba nayo ke tata iBhayibhile.
bendithathe kamama nangoku yana bendise Sunday school. Angikhilele ke kusokugcwele ke i-leadership yonke ba kuthiwe ke tyhila ke mntanami xa ethi I am the cornerstone tyhila kwincwadi ye-Revelation hayi etyhila kwincwadi kaMateyu chapter 21 uverse 44 uverse 42 yes apha athokho ubana ulilitye lembombo athi kulanda yamatyweni asixhenxe kuthiwe mandityhile kwi-Revelation chapter 8 verse 12 yes undinguye endinguye Exodus 3 verse 14 yes athi ke ndawisa imithi emisedare yaseLebanon uPsalms 29 verse 1 yes ndafa ndabuya ndavuka ngoLuka chapter 24 verse 46 to 47 yes hayi ke kuthiwe ke ngokuya uthi ke ngoxa umbiza uthi inkosi hayi ke intona ke lo nkosi uyahlupha anytime yafika nasesikolweni athi uyabona imithi le idinga abantu abazoyikhulula ndabe ndikubizile nje ndikubizela ukuthi ukhulule indalo ukhulule nalamahlathi agcwele abantu ndikubize uba ube ngumprofeti ndithi hayi aningumprofeti mina umprofeti ngumuntu ongutata and mina ndintombazana right hayi ke I think ke inkosi ne stage because ngamanye amaxesha biyanithi xa ithetha nami ndithi hayi suku utheni wathuma abanye abantu thuma mna and mina uyandazi ba anamali utamncone imali and ngutamncone emoto mna ndisengumntana esikolo so utheni uthuma mna yes so athi agxileke ngokulento ebethethe ngayiqaleni ukuthi ndifuna uye kule ndawo ndithiphi le ndawo athi avele abize athethe ngelizwi apho xa sebeyitolika ke ngokotami bawavele wathi kum ndikunikeze ubulumko nokuqonda engakhange kube khona umuntu ukwaziyo uba uthe wamamela imiyalezo yami nezingqiniso zami uyawungena entendelezweni zami so mna ke ngondiya bangathi i-rest station ndifike ndithi uthi lo tata uthi lo tata ithi inkosi ithi inkosi uba mna batyhile kwi-Kings uba kulapho uSolomon wayecele ubulumko inkosi ithe mangacela into ayenze macele into kuyo yebo as a king yena wacela ubulumko so yabe seyiphendula uba ndikunikile ubulumko so yonke ke into ethethwa ngulomuntu ivele xa iphendula mina ivele bese eBhayibhelini so utamke ngoku wandenzela incwadana ayibeka wayifaki intambo nepeno that xa efikile lo muntu ndibhale phansi so noba ndiyadlala ke bawufikile inkosi yathetha ndiyatsho kwabanye sithayem cela ubhala asebeyazi again bhale and utamncinci ayazi bana xa ndibuya funeka azoqonda bayithina inkosi into eyayimbi ke kuba uba ayithethanga utamncinci wayendibetha uba udlala kanjani ungayivanga ba inkosi ithini awuvanga bakho abantu abafuna ukukhululwa pha ndiqomba ithina ngokulento andijiji indlebe athi ayike now that ke ungavanga amobuza ke ba inkosi ifuna ntoni ndifike pha ndikhathazeke ndithi mna nkosi andiyifuni lento yoba undithuma mna ndibhizi siyadlala phaya nosiyamthanda ngoku igame lam liphelile utamncinci undibethile usabalisa nangamagame kaloku ndisengumntwana nam andiyazi lento and inkosi bengathi kudala ilinde uba mandibuze ivele itsho ndibhale and ngoku utamncinci into endiyibona ngoku into ayizela apha emishini uzela mna ngoku and uyayithanda lento nokuthi ke ngotata kwakhona ino yokuthi umuntu ndimbone umuntu njengoba ndikujongile ndibone wena not wena ndibona into engapha kwakho ngoba kwaye kwakhona ixesha loba utamncinci ufuneka andigade xa ndiye town ngoba
lana nendibona abantu ababhinqele nenyoka ndibalume ndibabambe so nasesikolweni ndibona into ezifani abanamayeza abaqabe amayeza ndiba kube chaos nje esikolweni yes so yaqala ngokuyamphinda yamoshakala impilo yami isimoshakala imoshakaliswa into uba ngoku andifundi ngoku ndibona yonke lento eyenzeka yerongo abantu abaphethe izilwane apha abathenteni mhlawumbe umuntu uthi uthetha naye tata ubone kukhona impethu ezilapha kuye and then uthi xa ubuza Nkosi ithini Nkosi ithi Nkosi inkohlakalo okanye ithi into ethile so akusekho normal ubomi bami njengoba ndibe ngumntwana ngoku sefuna ngoku ndisoloko ndilila nje ndililiswa zezinto and Nkosi xa ifikile ke tata awubi normal ngathi uyatsha yes one day kwicawe yokuqala ke after ndibuyile inkosi yathi kum wathi lo muntu ndifuna ukline ke apha ecaweni yonke ukline so ukuklina ke kwathi kukhonza wafuna ndisirhubuluzise phansi andazi bana phofu ndiyatsha andazi uba ufuneka kodwa ufuna ndisulile ndisulile nasemadongeni yathi ke inkosi uyabona kuba kuclean ngoku into nayo ndiyethuka ubana nasenkonzweni kuba khona izinto eziba khona ezimdaka because kaloku enkonzweni yindawo kaThixo hayi ke yaqala apho ke yaqala apho ke ngotata kuba qala apho ubomi ukumoshakala yeah izothi ke ngoku inkosi kum ndiyakuthuma ke ndikubuyisile phaya yes andikubuyisela ngasikolo ndikubuyisele ukukuthuma okay hayi nathi mina andizungafundi ndizawufunda okanye kungasondibuyisele phaya kuba mina ndifuna esikolweni lento bendithi ke tata kune stages enkosini kuba iyakubona xa ungumntwana ngoba nganye amaxesha yandene ndithi wena utheni ungayi uthuma mna yeah akayiyele utheni ungaziyeli wena futhi wena umdala and unayo imali ngoku uthuma mna ithi kaloku ithi yayiba namaxesha okulila ithi ndakhangela umuntu endizomthuma andamfumana nje bakhona otama athi bona banezingxaki zabo abasandikhathaleli abasandihoyi ngalendlela endifuna ngayo that is why ndithathe wena kuba wena ukabi nayo nengxaki awunayo nomntana uzawuya kuloo ndawo endithi iya kuyo nithi uthathe mna kodwa mna andinamali anayo nemoto mna and ke ngoku nemali imali amane ndipha yona iba ncinci inkosi yahleka tata yes ihleke okay ke ngoku imani isitsho andikayiboni ngoku samane ndimane ndiva nje into endivusa ithi vuka sisimele sithethe athetheke emveni koba ke ngokwezichazile uba ungulowa wesimithi emisedare benene ndithi xa ndimbona ndibone iinyawo ezi zivutha umlilo kodwa azinyathelanga phansi kodwa kune image yomuntu kodwa andimboni ebusweni kodwa ndiyabona ke uba nguye lo okay i-consecutive voice okay yes Nkosi tata and then athethe ke athi ke ebeyena athi okay athethe athi ndikuthuma uba ube ngumprofeti wezizwe nezikumkani ndikhupha njengejoni elithembekileyo lemfazwe uyakuba ngumphathi wemikhosi neekumkani ndikuthumela ukuba ubhidlize yonke imikhosi yotshaba udilize utshabalalise zonke izabatha zikaSathana ukuba wakhe utyale abesesithi ke ngoku ku-Exodus uza ngotamcebe sebenikeza ezi zehluko yena uvela athi ndithuma isithunywa xa nsithi hayi mna ndizokwazi ukuya apho ndoyika uya phaya athi ke nake ndithuma isithunywa phambi kwakho uba sihambe phambi kwakho sikufikise endaweni endiyilungisileyo wena ke uzulumamele izwi laso wenze loo nto ethi senze ndazi noba siyifunde na yebo singayifunda so bona ke funeka baze xa ndifika baze neBhayibhile because
abazuthetha into yonke yami connected eBhayibhelini. Yes. So athi kuthi masityhileke, uyabona kuba inkosi lena yonke into ayikhulumayo iyaconfirmeke eBhayibhelini. and mina andiyazi. Yes, uthi ke apha xa ethi uyanithuma kule ndawo, ndithi mna ndiyoyika, athi phaya kuverse 20. Yes. Exodus 23 athi uyabona ndithuma isithunywa phambi kwakho ukuba sikugcine endleleni sikufikise endaweni endiyilungisileyo. Silumkele ke uliphulaphule ilizwi laso, musa ukusiphikisa kuba asikuluxolela uqeqo lwenu kuba igama lam likuso. So mna ndiza ke ndiphethe incwadi yam ndibhalile. So izaba ngabo ke abazawuthi ikubani lento ogcaneni. Yes. Bakhangela iBhayibhile. So iqhubekekile ke lento kuba ezincwadi zami ke ezinye zalahleka, ezinye ndazitshisa. Indlela inde tata. Yes, now sishise ngamabomu or by mistake. Njengoba ndithi indlela inde. Oh, okay. Yeah. So tata la meko yokuhamba nenkosi zange bemnandi kum. Kuba yabutshintsha ubomi ngokuba ngoku bendingasakwazi uyodlala into ebhadlileyo, bendivusa lo muntu ngo-12, ngamanye amaxesha utata athi mandingatyi. Lo tata like uba ndidlala nabanye abantwana khona into endizibona ezirongo, unamazwi athethwa efuna mna ndiwagcina, abanye bayazilalela bonwabile kwatshintsha. Okay, nza ke lo mzekelo, le mizekelo embalwa enkosi endithume kuyo. Okay, yes. Ndizophuma ke. All right. Okokuqala ke le ndawo inkosi njoba ithi ke ndikunikile ubulumko, ibize igama, yabeka uthi ngapha, yabeka u-i ngapha, yabeka u-k ngapha, kodwa eligama xa ulijika uThekwini. Oh, yes. Le ndawo inkosi endithuma kuyo kuseThekwini. Yes. Hayi ke andithi ndiyaqala uthunywa apha. And ke ngoku umama akayiqondi lento. Akayonivalela apha endlini. Wathi nomntu uthunywe inkosi noba ufuna uhamba. Ndithi hayi andithunywanga inkosi, kuthethe laa mntu. Andazi noba inkosi noba yintoni na, kodwa ndithi laa mntu ube manefika kumathi undibizile nguye lo uthe mandiye phaya. Oh yeah. Hayi kokucaba akabikho team eyazi le nto, ikaziwa le nto apha, yaqala ngam. Yes. Njengoba ndithe utata umnika ungumntu, lo tata ungumfundisi. Ungumntu o-understandayo noyithandayo into enenkosi phakathi. Yes. So ebethi kutamxisa ithi uthi ngoku athi egcwaneni masiyibuze le nto. Hayi ke kwacaba ke makhe kukhethwe kuba kodwa inkosi yatsho ke kum yathi intsika yakho oyohamba nayo de ndikuhlukanise nayo ngutata uNjaba, nguDamci. So yatsho emntwini ke nyana ekudala esele ithathile le role. So kwathiwa ke ngonomama wakabe khona nabanye ke abazalwane. Yes. Hayi ke kwalungiswa ke yatsho ke inkosi kwaMakuthweni sahamba kodwa itshongo baphi. Kula ndawo xa ndiyibona indibonisa yona kugcwele inyoka apha, kugcwele ubucwebe yonke into, kodwa kuneenyoka ezirhubuluzayo kubi nje. Ithi ke ndifuna ukukhulula abantu bam because abantu apha bayahlukumezeka, abantu apha bathengisa ngobomi babo apha. So nqoma noba uthengisa, noba bathengisa kanjani, nakum ingqondo ayikabikho ndithi kuthengiswa ngobomi phaya Damci. UTamci anazi uba uzawuthetha thini ke nabantu abadala, kodwa noba ikhona into abayithethayo. Nakodwa uba ndiye ndafika nje ndathi inkosi ithi kuthengisa ubomi pha, nditsho ndiphume ndihambe ndiyodlala. Bawusala babone ukuba buthengiswa kanjani ubomi. Kodwa xa ikhona into ephinda inkosi eyichazayo, noba sekusenkonzweni babona besemithingini, beke ndema pha sebeyazi abantu bathi egcwaneni kuziwe kuwe mfondini. Bese ndithi uba hayi ke uye wathi ke sawuhamba ngexesha elithile, ngethi ngexesha elithile. Into eyayibambike ukuba athi ke ngoku mandingabuyeli emdlalweni, masibuze lento. Athi hayi mama uyasikwazi kaloku ubana uyodlala wena kodwa nguwe othe masiye pha. Ndithi ayita masimthandazele lo muntu angaphinda abuye because ngoku uyaniphazamisa.
athi ke nangaye mntana awuzukwazi kalungu ngumntana wakhe and ukuthembile ndithi ndithi andifuni andithembe kuba ngoku ndiyaphazamiseka nasesikolweni izawubuya inkosi ophendula yonke le nto besiyithetha ukubana bonke bendibathembile bandiphoxa yiyo le nto ndiza kuwe atsho ke lusuku uyabona ke into ohamba nomzali okwaziyo naxa unamaqhinga athi ayikho le ndithetho ngulo mntana utshilo nyani ndithi tshilo mama inkosi athi okay ke yathatha sahamba ke kanti sizawulahleka pha silahleka izinto esilahlekisayo ukuthi sixabena apha endleleni umama akayamkeli le nto yoba ngondiqalisa into zohamba into zothunywa abantu ezintweni ndiyeke isikolo yena ufuna umntana akaye esikolweni and then kangoku nabo babizwe nabo bakhutshwe ezintweni zabo umnyusisi wayesenza into ekuthiwa ngukhasi ngelo xesha yini lokho yayinto ayibhalwe esikolweni engafika uOBE mos yaba kuthiwa intoni ukhasi kodwa kubantu abenza ustandard 8 okanye 7 I don't know okay so kokoko ke ngoxa ekhalaza athi thetha mfundi mina ndibhala ukhasi mina wena mina ndazi into yakhasi mina futhi mina into endiyifunayo ndiyalamba apha endleleni ndifuna ukutya apha endleleni yes ndiyabathika ke abazalwane lento uthi akakhangela into yankosi lo uyatya qha agqibalale athi utamnciyekeni futhi kubeke ndalala izawuthetha inkosi uyifundi yathetha gqitha apha eTexini ndibuka nezinto athi utamnci awufuni ulala mami khawulale mani uyayazi ke na uba once ndalala zawuvuka nsithi ndabona intoni yabona so wayevela athi lala mami salahleka apha silahlekiswa into uba ithi inkosi kum ebusuku ngoku sendilila ngonama ndisayazi nale nto bendihamba andishawuta umama sefuna ukundibetha ngoku uthi ndivukwe ngalamaqhinga am angoku udla imali yecawe udla imali yesondo uhamba into engaziwayo uthi ubone into athi inkosi andihambi mina nabantu abangahlangenanga anikho bayi-1 hayi ke ndathi inkosi asikho bayi-1 andazi noba ubayi-1 kukuthini utamncike athi nguye ke othetha yonke lento abaxeli bazalwana ayizuphumelela lento xa ethi asikho yi-1 it means asizukwazi sawukwenzakalela kule ndawo yes kungcono masijikeni hayi ke sacele kwafona esilahlekile kwafonela uba abantu ubana sinaba nendawo ulala napha eThekwini hayi kwacaba bakhona abantu abazwasala lapha okay silele ke pha inkosi yathi hlanganani uqukani repentani andazi kwa urepenta ncam ba yintoni andimxelele ke udamba hey kuthiwa pha masirepente kuba thina hayi ke nyani ke mama bayayazi mos inkosi bayayazi into yokuphenduka yes hayi ke kwamnandi ke nyani emveni koba kuphenduka uyachaza inkosi bahambani niye ngase North Beach nizawudibana nomfonxe bento ethile nibuze kuyizonisa kule ndawo okay saphuma ke nyani xa sifonyana nanku umfo usilindile phansi komthi wazi uchaziwe ke igama